Che maitei horyvéva che angirũkuéra, mba'etekópa hína? Péina che jepiverõguáicha che kogatýpe. Ha katu amoñe'ẽsemi jey peẽme peteĩ ñe'ẽyvoty. Ajapo va'ekue che túvape, héra Tekove Añete, che ru ko ha'e Tekove Añete, peteĩ karai itrabajador-va. Ha kóa ko ñe'ẽyvoty rupive avei amomaiteise opavave karai marangatu trabajador-pe. He'i péicha la che ñe'ẽyvoty. Che ru ko ha'e Tekove Añete, yvy ohyvykóiva ymaite guive, kóga omoheñói ha ombohi'a ani rohasa pe tekotevẽ. Hetaite arýma hi'ári ohasa kuarahy aku ro'y ha ama, ko'ág̃a g̃uarã hete anga oñyñýima ha iñakãrangue morotĩmbaite. Katupyrykuépe ja ndaha'evéima opukavymívo ñamo'ãikoygua, ha kokueheve ku che rovasárõ ipomioryrýima anga ahecha. He'i che ra'y che asáda ipohýima, ndaikatumivéi pya'e aguata, akokueheve pe amo che kokuépe che ñupa rasy kuarahy rata. Jahána che ru pohãmi rekávo, pe Paraguaýpe ñande oñondive, chéko nde ra'y nde ruguy añetéva, péina che hamíma taiko nderehe. Roimemi jave tasy orekávo, vevuimi oñe'ẽ, he'i che ra'y, ahase jeýma pe amo che kokuépe, ahetũseténgo che kóga poty. Upérõ agueru ko che jyva ári, ajapichymi pe ipo mokõive, ha hopevymívo katu opukavýma, ipayperõguáicha ikogatymi anga omoñe'ẽ. Che upérõ ha'éko che py'apýpe, ajépa ipotĩ che ru rekove, ha pe ochokokue ãicha nde opáta, ohechami'ỹre hy'ái repykue. Aguyje.